بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана бархӀалгӀа хьадис ду вай Ӏумдатул Ахькам чура. И селхана вай хьадис хьаэцна хьадисах тера хьадис ду яра, дукха деха а ца дуьйцуш, дуьйцур ду вай кхузахь, Ӏусмани хьадис дара вай селхана дийцина долу. И цу юкъахь дерг ду кху юкъахь, кхин керла хӀума а дац. И цхьа доцца дуьйцур ду вай хьадис. И кхузахь керла деанарг, вукху хьадис чохь доцуш долу керла деанарг, цо мер чуйий, багий хи кхерзира, каждый раз заново хи хьаоьцуш, кхоузза кхерзира аьлла деана кху хьадискахь. Дехьа цхьа оза бен ца деара, кхузахь кхоузза кхерзира аьлла, баг чу, мер чу хи. ХӀоразза юха-юха хи хьаоьцуш аьлла деана, юха и ша ши пхьарс барий, и ши пхьарса дехьа кхоузза биллина аьлла деара, кхузахь шозза бен ца биллина аьлла деана. То есть иза суннато гойту вайна, цхьа ерг кхозза юьллуш хилла цо, цхьа ерг шозза юьллуш хилла цо меже. ТӀаккха и кхузахь кхин дехьа доцуш дерг, дехьа хьадис чохь доцу дерг хӀун ду? Иза цо масхь дечу хенахь, коьрта тӀе масхь дечу хенахь, цо иза юьхьиг тӀера дӀавола а велла, кхуза хьай тӀера дӀавола а велла, и ши куьг хьа а лаьцна, иштта тӀехьа дӀа чекх а далийтина, уккал тӀе кхаччалц. Юха юхадалийра и ши куьг аьлла, иза деана кху хьадискахь, совнах долу дехьа хьадискахь доцуш долу. И цундела цхьа жиммал башхалла ю оха шина хьадис юкъахь яра, Ӏамр ибн Яхьъя ал-Мазинигара ду, важа Ӏусмани лайгара, Хьамранигара дара. И кхин цу шинна юкъахь башхалла яц. Кхин цхьа керла хӀума а дац кху хьадис юкъахь. ТӀаккха важа хьадис, девятый хьадис хьаоьцур ду вай керла дерг. عن عائشة رضي الله عنها كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيامن аьлла цо. Цхьанахь таямун аьлла, вукханахь таяммун аьлла. يعجبه, цхьанахь يحب аьлла, вукханахь يعجب аьлла. يعجبه التيمن аьлла. Делан элчан, عليه الصلاة والسلام, аьтту агӀор дукха езар аьлла. Правая сторона. Аьтту агӀор дукха езар, хӀун деш, في تنعله, шен мача тӀеюхучу хенахь. Шен мача тӀеюхучу хенахь, аьтту мача тӀера дӀаволавалар. وفي ترجله, шен корта, расчёска хьокхучу хенахь, корта нисдочу хенахь, аьтту агӀор дӀаволалора иза аьлла. وفي طهوره аьлла, юха шен ламаз оьцучу хенахь, массо а меже аьтту ерг хьалха йоккхура цо аьлла. وفي شأنه كله, и шен мел деш долу гӀуллакх а Делан элчано аьтту агӀор доладора аьлла. Масала, хьо дӀахьокху дӀакховдочу хенахь аьтту куьйгаца дӀакховдехь, хьаоьцучу хенахь аьтту куьйгаца хьаоьцахь. ТӀаккха и цӀена мел долуш долу, хаза мел долуш долу хӀума, и Ӏеламнаха кху тӀе а тевжина, кхечу хьадисашкахь тӀе а тевжина аьлла, цӀена мел долуш долу, хаза мел долуш долу хӀума аьтту куьйгаца дӀадолош ду, иза Делан элчангара суннат ду. Оха хьадис тӀе а тевжина, Ӏайшата хьадис тӀе а тевжина. ТӀаккха и вон мел долуш, боьха долуш долу мел долу хӀума аьрру куьйгаца деш ду аьлла. Масалан, цӀано яр, иза аьрру куьйгаца деш хилла аьлла деана, иза хьаштагӀа чу хьашт кхочушдан чоьхьа волучу хенахь аьрру куьйгаца чоьхьа валар деана, ара волучу хенахь аьтту куьйгаца ара валар. Иштта межиг чу чуводучу хенахь, межиг цӀена ду, цундела аьтту куьйгаца чуводу хьо, межиге хьаьжча дуьне боьха ду, цундела аьрру куьйгаца ара волу хьо цу чуьра. И цундела и аьтту агӀо Делан элчан, عليه الصلاة والسلام, цӀена долуш долу мел долу хаза хӀумангахьа аьтту агӀо дезаш хилла цунна, аьтту агӀо лелош хилла цо. Иза Делан элчангара, عليه الصلاة والسلام, суннат ду, цундела ша дечу хенахьа милла гӀуллакх дӀакховдош куьг хьаоьцуш, йоам юуш, тӀаккха йоам аьрру куьйгаца яар Делан элчано чӀогӀа вон а дийцина, иза шайтӀано бен ца юу аьрру куьйгаца йоам аьлла Делан элчано, عليه الصلاة والسلام. Цундела аьтту куьг цӀена, хаза а долуш долу мел долу хӀуманна лелош ду вай, амма аьрру куьг боьхий, вон долуш долу мел долу хӀуманна тӀехьа лелош ду, والحمد لله رب العالمين.